Felly dwi wedi bod yn gweithio i Archwilio Cymru am dros flwyddyn rwan, a dwi wir wedi mwynhau gweithio yma. Mae'n sicr yn gyfle i chi gael dysgu llawer o brofiadau gwahanol a gweithio ymysg pobl sydd efo lot o brofiad yn y maes. Mae o'n gyfle i chi astudio i fod yn gyfrifydd siartedig. Felly ydych chi'n cael diwrnodau ffwrdd o'r gwaith jyst i fynd i'r coleg i ddysgu hwnna. Da ni hefyd yn archwilio dros 800 o gyrff cyhoeddus, felly bob diwrnod yn wahanol. Ydych chi'n cael dysgu llawer o bethau gwahanol. Ydych chi hefyd yn gallu gofyn gymaint o gwestiynau, mae pawb yn groesawgar yma. Mae yna hefyd lot o fuddion, enghraifft, ydych chi'n gallu gweithio'n hyblyg sydd yn gweithio'n dda ar gyfer gael y balans gweithio a bywyd. A hefyd mae'r cyflog yn dda a'r pensiwn yn gret. A mae jyst yn gret i weithio yma. Felly dwi fel arfer yn logio ymlaen am tua 7:30 yn y bore efo coffi'n barod, a wedyn dwi fel arfer yn mynd trwy'r e-byst, gweld os ydw i angen gyrru unrhyw e-byst yn ôl i'r cleientiaid neu cydweithwyr. Dwi wedyn yn creu to-do list ar gyfer y diwrnod i weld beth sy'n angen i gwblhau y diwrnod hwnnw. Dim bob dydd, ond fel arfer, da ni'n cael cyfarfod tîm archwilio wedyn jyst i drafod unrhyw broblemau da ni wedi dod ar eu traws, unrhyw ddatblygiadau yn yr archwiliad ac unrhyw gwestiynau. A wedyn fyddai'n mynd yn ôl wedyn os dwi angen i deipio unrhyw beth fyny. Wedyn fyswn ni'n symud ymlaen i rywbeth fel profi gwariant. Felly fyswn ni'n edrych ar y sampl gwariant ac yn cytuno fo i pethau fel anfonebau. A wedyn fyswn ni'n teipio fyny beth dwi wedi wneud. A wedyn fyswn ni'n cael cinio fel arfer. Felly mae fyny chi os ydych chi eisiau cymryd hanner awr i ginio neu awr, dwi fel arfer yn cymryd awr. A wedyn fyswn ni'n mynd yn ôl wedyn i wneud gwaith gwahanol, enghraifft dewis sampl ar gyfer incwm, a wedyn yn gyrru hwnna allan i'r cleiant. Fyswn ni hefyd wedyn yn diwedd y dydd yn mynd trwy'r to-do list a gweld os ydw i wedi cwblhau popeth ar gyfer y diwrnod, ac ella fyswn ni'n gyrru e-bost mwyn trefnu cyfarfod Teams efo'r cleiant. A wedyn dwi fel arfer yn logio i ffwrdd tua 3:40. Felly yn gyntaf, swn i'n mynd ar wefan Archwilio Cymru, edrych ar sut fath o waith da ni'n neud, edrych ar y cyhoeddiadau, yr adroddiadau i weld sut fath o bethau da ni wedi bod yn gweithio ar yn diweddar. A wedyn swn i hefyd yn edrych ar ein gwerthoedd ni a'n ymddygiadau hyderus ni. Wedyn swn i'n edrych ar y sgiliau personol dych chi angen ar gyfer y rôl a gweld os ydych chi'n addas ar gyfer y rôl yna. Ond dych chi hefyd angen gwneud yn siŵr bod chi'n sefyll allan a ddim jyst yn rhestru'r sgiliau, dych chi angen dangos sut dych chi wedi dangos y sgiliau yna yn y gorffennol. A hefyd be dych chi efo'i gynnig i Archwilio Cymru. Swn i hefyd yn wneud yn siŵr bod chi yn barod i astudio a gweithio ochr yn ochr oherwydd mae hwn yn gyfle gret a dych chi isio wneud yn siŵr bod chi'n barod ar gyfer hwnna.